Yabona xa uyindoda ukhetshe emntwini obhinqileyo, umkhetsho wakho angakunqakuzisi to the point of ulibala uba unabantwana. Umuntu ofika kuwe ebhinqile efika unabantwana, uhoya abantwana bakho, funeka afike ancedise kule nto uyenzayo, because umuntu obhinqileyo udalelwe uze endodeni uzoncedisa into eseyikhona. So xa uzawufika ungumuntu obhinqileyo indoda inabantwana, ufike wena ungathanda abantwana bayo, ewe soze ube nalo uthando labantwana ongengobakho, but ayithi loo nto enza indoda icaphukela abantwana bayo, indoda ingondla abantwana bayo ngenxa yento yoba kukho wena. Xa uzawuzonda abantwana bendoda ngoba ufuna ukontrol, ufana nothakathaka, uligqwirha elingakhweli imtshayelo. Into ofike seyilapha yamkele. Umuntu obhinqileyo ufana nesikhukukazi. UThixo xa ejonga umuntu obhinqileyo ubona i-umbrella, ninjenge-umbrella. Isikhukukazi xa kusiza ukhetshe asikhethi uba lintshontsho likabani liyagquma, amantshontsho angene phantsi kwayo. So ungumama onjani or uyintombi enjani ezawufika xa kukho wena izinto bezisenziwa ngutata akazisenziwa, akusathunyelwa mali ebantwaneni, abantwana bayadlakazela, indoda iyaphangela, uyathakatha. Shiya loo mntu bhuti, because akazukwakha indoda nabantwana bayo. Nomjolo, umjolo angaphela, nomtshato angaphela, ushiyeke wena ungavani nento engasoze iphele, because igazi lakho soze liphele kulaa mntana ohamba phaa, soze ayeke uba ngumntana akho noba ngayintoni laa mntana. So zigadeni madoda, ningohlukani nabantwana benu ngenxa yokhetsha kwizibhanqa.